Hvað ætlar að syngja? Pabbi minn. Já. Pabbi minn gefur það sem ég ammali í apríl. Og þá verð ég 5 ára og ég byrja í leikskóla og þegar ég verð aftur ammalið og þá verð ég 6 og þá byrja ég í skóla og þá ger pabbi minn svo sæt og amma kaup svo mikið sem hún svo góð og gefa mig að og kaupa hring og jóla sokkabuxur og jólskó og jólakjól meðan á við syng við átt í rauðu meðan setti bankað mér mun öfist að vera góð og klára allir spagetti og vera svo góð og verta maður beður út í litli maður er mér syngi láttu mér er láttu mér í frá mér rátti rátti geðum á mér rétti látti lá til sérti rátti rá Þið látti rá, þið látti rá, þið syklur rá. Við varum að fara í bát og sykla, sykla, sykla og finna í búa sem við kemum út og finna upp í bakgrínu að sætti rá í huganum. Við gerum allt sem þú vilt. Allt í góðu gefi mér, sagði allt í góðu mér. Þetta var rosalegt. Þetta var að vera að syngja. Það var að prófa að spila það.